Parlamentu Nasionál husu Governu no Komisaun Funsaun Públiku atu rezolve problema funsionáriu termu sertu balun ne'ebé fulan tolu ona ladauk simu sira-nia direitu. Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, Deputadu Ricardo Batista dehan, kestaun ne'e Komisaun Funsaun Públiku hamutuk ho Governu esforsu hela halo ajustamentu hodi haree ba funsionáriu hotu iha kada ministériu. Tanba funsionáriu termu sertu barak mak seidauk hetan sira-nia direitu ba saláriu, kauza husi ajustamentu ne'ebé Komisaun Funsaun Públiku ho Governu halo hela. Nune'e hanesan reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, nia husu ba Governu no KFP atu aselera prosesu hodi labele difikulta traballadór sira-nia direitu. Ida-ne'e ita-boot sira akompaña hela, katak agora daudaun husi Funsaun Públika halo hela ajustamentu ida, ho Governu halo hela ajustamentu ida, hodi haree ba funsionáriu sira hotu. Ne'ebé, mai funsionáriu barak ne'e, hanesan ita-boot haree ne'e, mak seidauk hetan sira-nia direitu saláriu. Ne'e loloos ne'e, mensalmente sira simu, maibé to'o agora sira la bala. Ida-ne'e tanba nia impaktu husi ajustamentu ne'ebé maka Governu esforsu hela hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika haree para oinsá atu ajusta saláriu, atu ajusta funsionáriu sira iha kada ministériu. Ida-ne'e maka informasaun balu ke. Vai tuir prezidente ne'e hodi bainhira mak finaliza hodi ne'e? Ida-ne'e ha'u hatene, ne'e servisu Governu nian, Governu nasaun, ita nu'udar membru Parlamentu ida, nu'udar mós órgaun ida ne'ebé maka servisu besik liu ba povu, husu ba parte kompetente sira ne'ebé sira iha Funsaun Públika, Governu atu aselera prosesu ne'e, atu nune'e ita-nia funsionáriu sira hotu, ita-nia bele hetan ona sira-nia direitu hanesan baibain ne'ebé mak sira hetan iha tempu sira liubá. Enkuantu deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco husu responsabilidade Governu atu rezolve funsionáriu sira-nia problema, labele husik sira sai vítima ba sira-nia direitu. Ne'e responsabilidade Governu. Governu maka halo kontratu ema sira-ne'e. Mas loos, sira kontratu ema halo servisu, ya, sira tenke iha devér atu simu. Kualkér ema ne'ebé tama servisu, tanba sira ema mak bolu ne'e, politikamente. Sira hili malu ka, kontrata sira-nia nomeasaun polítika, ou balu sira ne'ebé tanba karik osan la iha mak sira la selu, ne'e sala ne'e la'ós iha funsionáriu sira. Sala ne'e sira, molok karik sira ne'ebé membru governu sira ne'e bolu ema mai, para halo servisu, klaru servisu, entaun tuur rame-rame, to'o tempu ida, kalau sira sente katak iha enjoa karik, molok karik ne'e, ita bele dehan. Entaun sira atu hakotu sira-nia kontratu ne'e. Ne'e kabe ba governu rasik. Bele iha governu, bele iha diresaun sira hotu, ne'ebé durante ne'e tau ema kazuál, ema ne'ebé kontratu termu sira ne'e. Ne'e mak hanesan ministru, ohin iha Komisaun Funsaun Públika ne'e dehan ema 10.000 tal ka. Hirak ne'e maka la tama iha lista. La kerja hirak ne'e. Karik hirak ne'e maka sai obstákulu ba governu, ita hatene, mas governu buka tenta rezolve tuir sira-ninia devér, ne'e. Hanesan deputadu normalmente defende ema sira ne'ebé ke labele sai vítima. Jadi kualkér traballadór sira ne'ebé ke hetan rekrutamentu husi sira, ou nomeasaun polítika, ne'e kan kontratu ne'e sira maka aseita para simu ema, i sira maka aseita para atu bá servisu. Entaun rua-rua ne'e iha konkordánsia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.